Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Музыкантов ертсе пыракан Суварпа Суварята ташӑ ансамблӗсем «Созвездие 2013» фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Халӑхсен хушшинчи «Созвездие 2013» фестивале хутшӑнакансен пултарулӑхне ташӑ ӑсталӑхне кура хакланӑ. Суварпа Суварята халӑх ташӑ ушкӑнӗсем тӳрех виҫӗ номинацинче ҫӗнтернӗ. Тӑхӑртан пуҫласа 11 ҫулхисен, 12-рен пуҫласа 15 ҫулхисен хореографинче тата наци сумлӑхӗнче пӗрремӗш степеньлӗ лауреат ятне тивӗҫнӗ. Куншӑн, паллах, халӑх ансамблӗсен ертӳҫи, Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Музыкантов питӗ хӗпӗртет. Любой ӗҫ вӑл ҫӑмӑл мар, чунтан тӑвас тесен. Ҫавна кӑна каласшӑн. Ну ӗнтӗ вырӑнӗсем пирки мухтаннӑ пекрех пулса тухать та юлашки ҫулсенче пӗр пӗрремӗш вырӑнран кая нихҫан та йышӑнман. Ну, яланах тесен те юрать. Ӑҫта эпир хутшӑнатпӑр, пирӗн яланах пӗрремӗш вырӑнсем пулса пыраҫҫӗ пока. «Созвездие 2013» конкурс-фестивале ҫӗнтерӗве ҫакӑ виҫӗ дипломпа статуэткӑсем палӑртаҫҫӗ. Вӗсем Анатолий Музыкантовӑн ятарлӑ пӳлӗмӗнче хӑйсен вырӑнӗсене йышӑннӑ ӗнтӗ. Анчах ташӑ ӑстин кӗтесӗнче пушӑ вырӑн ҫукпа пӗрех. Кунта тӗрлӗ конкурссене хутшӑнни ҫинчен ҫирӗплетекен хутсем. Пурте вӗсем сумлӑ вырӑн йышӑннине ҫирӗплетеҫҫӗ. Анатолий Музыкантов Сувар ташӑ ансамбльне 1980-мӗш ҫулта пуҫтарнӑ. Ташӑ ушкӑнӗ хӑйӗн пӗрремӗш утӑмӗсенчех куракансен кӑмӑлне килӗшнӗ. Куракансене кӑна мар, тӳресемпе критиксене Сувар ушкӑн хӑйне евӗрлӗ ташӑсемпе тӗлӗнтернӗ. 1983-мӗш ҫултах ташӑ ушкӑнӗ халӑх пуҫарулӑх ушкӑнӗ ята тивӗҫнӗ. Малтанах Анатолий Николаевич хӑйӗн Сувар ташӑ ансамблӗпе Чӑваш Енри кашни кӗтесе ҫутӑ та савӑнӑҫлӑ концертсемпе ҫитнӗ. Унтан гастрольсем республика тулашне те сарӑлнӑ. 1988-мӗш ҫулта пирӗн чӑваш ташӑҫисем Венгринчи пӗтӗм халӑх хушшинче иртекен фестивальте дипломант пулса килнӗ. Ҫулран ҫул Сувар ташӑ ансамблӗ хӑйӗн пултарулӑхне аталантарнӑ. Хисеп хучӗсемпе грамотӑсен шучӗсем те ӳссе пынӑ. Суварята ҫамрӑк ташӑҫсен ансамблӗ те аслисенчен кая юлмасть. Конкурссенче яланах малти вырӑнсене йышӑнать. Ҫак ушкӑна Анатолий Музыкантовӑн хӗрӗ Ирина ертсе пырать. Ирина Музыкантова ашшӗ панӑ ӑсталӑхне тата та кӗҫӗнреххисене вӗрентет. Иринка ӗҫлет суварятӑпа, эп ӑна пулӑшатӑп. Вӑл мана суварпа пулӑшать. Ҫавӑн пек пӗрле ӗҫлетпӗр. Вот. Унта, допустим, эп мӗнле каламалла ӗнтӗ, ҫулланса пыракан ҫын. Иринка ман хыҫҫӑн Иринка или унта урӑх ҫын ман хыҫҫӑн сувара вӑл тытса пыраймасть. Мӗншӗн тесен унта хоть кама ларт. Мӗншӗн тесен вӑхӑт ҫитнӗ. Вӑхӑт ҫитнӗ ун пек коллективсем ҫине урӑх куҫпа пӑхма. Вот ман ҫав шухӑш. Ку ҫав шухӑш вӑл мана нумай шутлаттарать, ҫывӑрттармасть. Ну, манран килекен мар. Эп укҫа пичетлеме пултараймастӑп. Сикӗре, сикӗре шывалла, шинсере пӗнсе тӑмалла, ташлара халӗ ташшине, ҫинтеренсе тӑмалла. Суварпа Суварята халӑх ансамблӗсем ҫак вӑхӑтчен тӗрлӗ халӑхсен ташшисене ташласа куракансене савӑнтарнӑ. Анатолий Музыкантов халӑх искусствине аталантарнӑшӑн 2002-мӗш ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви лауреат дипломне тата «Душа России» премине тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алейкимова, Александр Петров.